A mae'r beirniad heddi Richard Battle wedi gwneud jobyn barchus tu hwnt hefyd. Dyna ni'n crwydro unwaith eto tu ôl i nhw. Ie, profiad yw bob dim yn dyfedau. Ie. A dyna ni, Richard yn cerdded nôl ymlaen. Dipyn o gamp ydi hon. Digon anodd ydi weithiau i feirniadu eich bryd eich hun, ond i fynd rhwng bridiau a 5 yn bob un o'r hynny wedyn. Dipyn o gamp di hon. O, mae yn. Mae yn. A dyma fe mynd te. Mae'r beirniad yn agosau at dynnu 4 ymlaen. Bian iawn, bydd 8 yn 4. Ac yna, cawn wybod pwy yw pencampwyr y tîm o 5 eleni. Mae'n crasu yma ynghylch y Gwartheg, mae'r gwres yn dambaid. Mae yna densiwn, mae yna ddrama. A mae yna farc cwestiwn mawr. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae'r glas Prydeinig yna, maen nhw wedi cael pencampwriaeth y ffit syw pnaw, mae'n barod fel Sonia sy'n gynharach. Mae'r limbs yna, nhw ath ar gil wobr yn fyny. Pawb, y tywyswyr i gyd yn gwneud gymaint allan nhw ar y pwynt yma nawr i gadw'r Gwartheg i y pen na i fyny. Cadw nhw i'n sefyll yn sgwar. Mae'n dipyn o job iddyn nhw hefyd, Teleri. Mae'n dipyn o job. Mae'r anifeiliaid wedi bod allan nawr am ryw 3/4 awr yn y gres. Mae'na symudiad, Gareth. Pwy sy'n mlaen? Gareth. Y Charles, ie? Maen nhw'n cael eu tynnu mlaen? Maen nhw'n cael eu tynnu mlaen. Y glas Prydeinig yn dod fyny. Glas Prydeinig, mae'n cadw i fynd? Mae'n cadw, ynddi, lle. Dwi'n mynd am yr Angus? Neu'r deddfnaint yw hi hefyd ymlaen? Dan nhw. O, mae'n eich Odyn? Neu aflynyddu nath o'na am eiliad a'n twyllo ni gyd? Ie, yr Angus ymlaen. A mae'n mynd at yr Hirgorn. Mae wedi tynnu'r Hirgorn ymlaen. Ond oedden ni'n licio'r un oedd yn hybyd, oedden ni? Don, mi o'n i. Ac am hwb fydd hwnna nawr i'r Hirgorn i gyrraedd y 4 ola. Ie, hollol. A wyrach ymellach, mwy a wyr. Gallen, yn iawn dau, mi allan fynd yr holl ffordd a dwi'n deall bod Richard Battle, y beirniad heddi am anerch y gynulleidfa sydd yma'n gwylio. Felly dewch i ni dawelu am eiliad te i ni gael gwrando ar ei sylwadau fe cyn i ni wybod pwy fydd pencampwyr y tîm o 5 eleni. Maen nhw'n siŵr gen i bod nhw'n dal i chwilio am y meicroffon. Bydd e fenthyg i fi os yw eisiau. Allan gefwl yn fi. Ond mae wedi cael llymaid o ddŵr, dyna sy'n bwysig cyn i fe fynd ati i'n hanerch ni gyd. Ond mae'n ddifyr i weld nawr bod y Charles yna, y glas Prydeinig. Mae'n frwydr nawr rhwng y brydiau cyfandirol a'r brydiau cynhenid, Gareth, yn dwi? A mae hynny braf o beth. Yndi mae o, yndi. Braf o beth yn dydi. Ond mae'n leid nhw i gyd, does da? Oes, ffordd teg. Yn iawn. A ni siarad fo'r bechgyn yn Gwartheg Duon doi, ac o'n dweud, tarw Charlie ar fuwch ddi, tarw Lim ar fuwch ddi, mae gyd yn gweithio. Ydy, yn union. Mae'r ddau yn ychwanegu rhywbeth sy'n gilydd yn dyn nhw. O blynydde'n ôl, doedd dyn short horns, sy'n bod i'r bôn yn le. Ond mae byrnodd y fiwch cyfendirol bryd, oedd ei meddwl oedd mynd i wneud lles i'r werin, ac oedd e'n ddyn sioe mawr. Oedd wedi gweld Gwartheg gyd. Wedi proffwydo'r dyfodol eich tad Teleri doedd? Wedi proffwydo'r dyfodol yn wir. Wedi proffwydo'r sioe yma le, mae Sir Benfro wedi cael sioe. Sioe a hanner yna. Cyfell garwch, na beth mawr mewn sioe, di cyfell garwch. A mae o yma o bob man. Gweld hyn ffrindiau dau, cymdeithasu. O. Wedi gweud bod i siwr yn y byd. A mai. Chi'n llygad eich lle. I chi'n llygad eich lle. Mae e draw? Chydig oedran yn dod o'n un a gwylio'r wythnos ar ben un heb dad na mam nhw'n allan reini allan. A maen nhw'n dod nôl, maen nhw'n gwybod lle i fynd. Maen nhw'n gwybod le mae bob dim. Maen nhw'n gwybod le mae bob dim. Sioi deuluol yw hon. Fel ail gartre ond dwi bobl am wythnos yn yr haf. Mae pawb yn gwybod. Pawb yn abod i gilydd, pawb yn gwybod le mae bob dim. A mae Richard Battle wrth i waith yn trwlwyr iawn yn fyna ar hyn o bryd. Mae e nôl yn edrych ar y glas Prydeinig. A'i chwilio am yr is bencampwr mae e nawr, Teleri?
I fi nawr bod y 4 tîm yna wedi cael ei dynnu mlaen, swn i'n mynd am yr anifeiliaid glas Belgaidd. So, dwi'n i ddim beth sy'n mynd trwy feddwl e. Beth sy'n gweld yr anifeiliaid ore, mae'n gweld nhw tu ôl. Mae'r Charolais fyna'n edrych yn rhagorol, mae rhai gweud. Mae'r glas yn edrych yn gytbwys tu hwnt. Odyn. Mae nhw i gyd, mae'r Angus yna hefyd yn dîm cryf eithriadol. Ac maen nhw wedi, dwi'n meddwl, dod o hyd i'r meicroffon, felly na i roed fy meic i lawr i ni gael gwrando ar sylwadau craff y beirniad heddi, Mr Richard Battle. Bryn Howland da. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'd first of all like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for inviting me to judge today. I think this is the greatest honour of anybody's career, and it's fallen on me quite early in my life, so I'm very, very happy about that. I'd also like to thank the stockmen in this immense heat, bringing the cattle out in such good order. I think they deserve credit for the wonderful job they do in British agriculture, producing the finest products in the world. I've now got my animals down to a short lead. I'd also like to thank the stewards, incidentally, as well, because without them this show would not survive. And I think they deserve a round of applause also. So I've now got down to a short lead, so I'll just explain a little bit my reasons of why I've got to a short lead. In a team of 5, I'm looking for 5 balanced animals. I'd like them to be functional with as few faults as possible. There are some other good teams in the back row, but they have a few faults, which is really hampering my decision today. But the teams I've put forward, I think, are very well balanced and have as few faults as could possibly be imagined. They're carrying excellent muscularity and they're doing the job the beef breed should be doing today. I know it's difficult in these times, hard times, with the cost of showing that we haven't got quite as many numbers. And I appreciate that some breeds have had less numbers than others to pick from. However, I've got to a final decision. I'd now like to tap out my final 2. Thank you. Thank you, Richard. So now the final moment. Ac nawr, i ni'n aros i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Gŵr bonheddig yng ngwir ystyr y gair ydy Richard Battle. Pwy all ddadle gyda fe ar y pwynt yna. Mae wedi rhoi i'r ysymau. Ond dwi wedi rhoi unrhyw gliw i ni le mae hon yn mynd. Mae'n cerdded, mae'n crwydro, mae'n mynd i roi tap i rywun ar glas Brydeinig wedi mynd â hi yn sioe 2019. Am brynhawn maen nhw wedi cael, wedi cipio'r ffitsew yn gynharach. A'r ddau gipiodd y ffitsew yn y tîm yma, yn y tîm o 5. Teleri, beth amdani? Wel, tîm arbennig o dda o ran cydbwysedd. Anifeiliaid i gyd yr un siap, top star, nhw muscle da iawn. Ac i gyd yn gweddi at ei gilydd yn arbennig o dda. A Charolais na. Neis gweld. Charolais, Gareth. Da iawn, Charolais. Good. I chi ddi bodlon? O, bodlon iawn, bodlon iawn. Mi oedd yr glas, oedden nhw'n wastad. O'ch chi'n dyn byd rhwngtyn nhw. I ddod yn ail i'r hynna, dyn ni'n cwyno. Dyn ni'n bodlon iawn. Hapus iawn. A'r glas Prydeinig wedi cipio pencampwriaeth y tîm o 5 am y tro cyntaf ers 2011. Maen nhw wedi gorfod bod yna yn gwylio'r limbs yn mynd â hi a'r Charolais a'r bryd eraill, ond heddi i diwrnod nhw yw i. Ac yn hyddo, ar y teg yn hyddo. Dau, beth am y glas Prydeinig dan, heddi e hebos? Arbennig, a fel o ti wedi, maen nhw wedi cael blwyddyn. Ond mae o'n bryd sydd wedi gwella yn arifrol. A pan ddewn ni lawr i'r bryd o Gwartheg yn isau hwyrach heddiw yn y farchnad gig, bod nhw yn llyged i lle ac yn dweud calon y gwir. Yn union. Dau, mae wedi bod yn hyfryd ac yn bleser eich cael chi wrth yn ymwneud fan hyn ar gyfer y tîm o 5. Dwi'n mwynhau'n ganol y cewri yma. Eich sylwadau chi o fod yma nawr yn ei chanol i dy fi? Chi wedi joio? Wedi mwynhau eich. Dwi'n gweithio gai Gwartheg pan mae'n mynd o'r eddeir, mae'n mynd y buwch efo fi y ble. Mae'n aflynyddau tan hynny. A gweithio fod e? Oes wir. Gweithio Dau, Diolch yn parhaoch fawr i chi ti. wella, i chi'n edrych yn ardderchog ac daliwch ati i wella. Dwi'n gore. A Teleri a
Gareth, gai ddiolch i chi'ch dau hefyd am eich cwmni eich presenoldeb pnawn. Mae wir yn fraint yn dwi i gael bod yma yn y set flan fel petai Teleri. Mae wedi bod yn bleser o'r mwyaf cael cwmni ddau Gwartheg yma. A ni wedi cael sport a mae wedi bod mor ddiddorol ac yn fraint. Diolch. Diolch yn fawr. Siwrne saff nôl i Iwerddon. Diolch yn fawr. Cwmwyl efo'r sioe mis Medi a'r tîm o 5. A Gareth, diolch i chi hefyd am dod ato ni. Sioe ardderchog i chi fel bryd y Charlies. Gewch chi'n byd gwell. Gewch chi'n byd gwell. I feddwl, da ni'n gwybod bod faint o waith sy'n mynd fewn. I baratoi rhyw gwpl o deir o rhyw un seol a hyn a llall. Ond i baratoi'r rhain i gyd. Wel, rhaid ni dynnu'n het iddyn nhw. Dyna beth sy'n cadw'r sioe i fynd. Dangos y Gwartheg, defed, moch, beth bynnag byddwch chi'n dangos. Mae yna lot o waith, ond dyna beth sy'n mynd i gadw amaethyddiaeth i fynd. Ydy dangos i bobl weld, pa mor dde, pwy cynnyrch Cymru ar ei orau. Diolch yn fawr. Clywch. Gareth, diolch o galon. Ac ar y nodyn yna wrth i ni weld y glas Brydeinig yn dathlu'r fuddugoliaeth yn y tîm o 5. Ewn ni i gael yn gwynt atat a mynd am egwyl fer.